इंग्लिश बोलो, टूटी फूटी जैसी भी आती है, बस बोल। Hello guys, guys, so hot. এগুলা my গরু, my cow. এগুলা my cow. I am inside the নদী because আমি এখন cow সরাইতে আইছি. They eating some ঘাস and I am eating rice বাড়িত. বাড়িত. I am under the into the jol and no mass, no fish, in the water because every fish are killing darling oshud. That's why no fish and the water is look like khaunet jol, paniyo water. Summer is so গরম, so গরম বাপরে। ইংলিশ কইতে কইতে দাঁত বেগুন হরি গেছে।